M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachinayi pa 27 October. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Aefeso mutu wa 6 ndime ya 10 kulekera 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Otilia Davie wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Lisungwi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo Mthenga Wabwino ndi monga momwe adalembera Luka Woyera mutu wa 13 ndime ya 31 kulekera 35. Ndipo amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Julius Dokowe a chipani cha St Patrick's Society, SPS, kuchokera ku St Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Aefeso. Aefeso mutu 6, ndime ya 10 kulekeza 20. Abale, potsiriza ndikuti, dzilimbitseni mwa Ambuye, mwa mphamvu yawo yayikulu. Valani zida zonse zimene Mulungu akupatsani, kuti muthe kulimbika polimbana ndi ndale za Satana. Paja sitikulimbana ndi anthu chabetu ayi. Tikulimbana ndi maufumu a ulamuliro ndi mphamvu za m'dziko lino lapansi la mdima, ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. Mpaka kulimbika, osagonja pa tsiku loyipa, ndipo mutatsiriza kulimbanaku, mudzayimabe kuti njii. Imirirani tsono mutavala choona ngati lamba m'chiuno mwanu, valani chilungamo ngati chovala chachitsulo chotchinjirizira pachifuwa panu, ndipo changu chanu polalika uthenga wabwino wa mtendere chikhale ngati nsapato zanu. Nthawi zonse mukhale ndi chikhulupiriro ngati chishango chanu chokutetezani, chimene mudzazimitsira mivi yonse ya moto ya Satana. Landirani chipulumutso ngati chisoti chanu, ndi mawu a Mulungu ngati lupanga limene Mzimu Woyera akupatsani. Chitani zonse mopemphera ndi kupempha chithandizo cha Mulungu. Nthawi iliyonse muzipemphera motsogoleredwa ndi Mzimu Woyera. N'chifukwa chake muchenjere kupemphera mosalekeza, kupempherera anthu onse a Mulungu. Inenso muzindipempherera, kuti Mulungu ayike mawu m'kamwa mwanga, pamene ndizilankhula kuti ndidziwitse anthu chinsinsi cha uthenga wabwino molimba mtima. Ngakhale ndili womangidwa m'ndende, ndine mtumwi ndithu chifukwa cha uthenga wabwinowu. Mundipempherere tsono kuti ndizilankhula molimba mtima za uthenga wabwinowu, monga ndiyenera kulankhulira. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena adauza Yesu kuti, Muchokeko kuno, chifukwa Herode akufuna kukuphani. Yesu adati, Pitani kayiuzeni nkhandweyo kuti ndikutulutsa mizimu yoyipa ndiponso ndikuchiritsa anthu lero ndi mawa, ndipo mkucha pamene nditsirize ntchito yanga. Komabe ndiyenera kupitirira ndi ulendo wanga lero ndi mawa ndi mkucha, pakuti mneneri sangafere kwina koma ku Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, Yerusalemu, umapha aneneri nkuwaponya minyala anthu amene Mulungu amakutumizira. Nkangati ndakhala ndikufuna kusonkhanitsa anthu ako monga momwe nkhuku imasonkhanitsira anapiye ake pansi pa mapiko ake, iwe nkumakana. Ndithu nyumba yanu yayikuluyi idzasanduka bwinja, ndipo ndikunenetsa kuti simudzandionanso konse mpaka mudzati, ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pitani kayiuzeni nkhandweyo kuti ndikutulutsa mizimu yoyipa ndiponso kuchiritsa anthu lero ndi mawa, ndipo mkucha ndi pamene nditsirize ntchito yanga. Tikakumbukira bwino, Herode ndi uja adapha Yohane Mbatizi pakumudula mutu. Ndipo lero mu uthenga wabwino tikuona Afarisi akubwera kudzamuchenjeza Yesu kuti moyo wake uli pa chiopsezo chifukwa Herode akumufunafuna. Chenjezo la Afarisi kwa Yesu sitikudziwa kuti ndi loona kapena ayi. Chomwe tikudziwa nchakuti Afarisi amakonda kumupezera Yesu milandu kawirikawiri akamaphunzitsa kapena kuchiritsa, maka pophwanya malamulo okhudzana ndi Sabata. Koma Ambuye Yesu nkuyankha kwake akutsimikiza za ntchito imene iye anabwerera, ntchito yolalika uthenga wabwino, ntchito yakukhazikitsa ufumu wa Mulungu, ntchito yakuti anthu onse apeze chipulumutso. Ndipo timawerenga pa Luka 11 verse 20 kuti ngati ili ntchito ya Mulungu, ndiye kuti ufumu wa Mulungu wakhazikitsidwa. Pa nthawi imene anthu amanena kuti Yesu akutulutsa mizimu yoyipa pogwiritsa ntchito mphamvu za mkulu wa madimoni Belezebulu, ndi zimene Yesu anayankha kuti ngati ndikupanga izi chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, ndiye kuti ufumu wa Mulungu wafika pakati panu. Komanso kuchiritsa anthu ndi kuthandiza anthu kumasulidwa ku nthenda zosiyanasiyana ndi gawo la ntchito imene Yesu adabwerera, monga timamva mu Luka 4 ndime ya 18 kulekera 19, pamene Yesu anali kulengeza za manifesto yake pogwiritsa ntchito mawu a mneneri Yesaya kuti adabwera kudzalengeza za kumasulidwa kwa amndende, ndipo kuti osapenya athenso kupenya. Zonsezi zikusonyeza kukhazikitsidwa kwa ufumu wa Mulungu pakati pathu. Pakuti lero ndi mawa Ambuye Yesu akufuna kutsimikiza kuti Herode amene akumutchula kuti nkhandwe, wowononga, wakupha atumiki a Mulungu, alibe mphamvu nkonse pa ntchito yake, ndipo iye alibe mantha kulalika za uthenga wabwino maka pamene akugwira ntchito ya Mulungu. Akhristu sitikuyenera kumachita mantha kulalika uthenga wabwino kapena kudzudzula zinthu zikamalakwika mdziko, pamene mankhwala akusowa mzipatala, misewu yathu yasanduka padiwa pamene anthu akutaya miyoyo yawo mosiyanasiyana, chuma cha boma pamene chikuonongedwa sichikuyenda bwino, chikudibwa ndi kubwiridwa ngati mbwibwi zija zinyenyeswa za buledi. Tisatope kuchita ntchito zabwino. Koma pamene tikugwira ntchito ya Mulungu, zimenezi Paulo akutilangiza ndipo akutimemeza ife tonse Akhristu kuti tikumbukire nthawi zonse kudalira chithandizo cha Mulungu, chifukwa mkalata yake kwa Galatiya akutimema kuti tonse tikuyenera kuvala zida zimene Mulungu watipatsa pamene tikuchita utumiki, kuti tithe kulimbika polimbana ndi ndale za dziko lapansi, ndale za mdima, ndale za Satana. Tizindikire kuti pamene tikugwira ntchito yolimbana ndi mchitidwe woyipa mdziko lathu, sitikulimbana ndi anthu chabetu ayi, koma tikulimbana ndi maufumu, tikulimbana ndi maulamuliro ndi mphamvu za dziko lino lapansi la mdima, ndiponso mizimu yoyipa ya mlengalenga. Zida za Mulungu ndizo chilungamo, changu pa utumiki komanso chikhulupiriro. Chitani zonse mopemphera ndi kupempha chithandizo cha Mulungu nthawi zonse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.